Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ӧтиськомы Светӥ дорын куноын, 2014-тӥ ар понна «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормисьёсын пумиськыны. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, удмурт, ну, кырӟаны яратӥсьёс но кырӟанъёсты гожъясьёс, соосты быдэсъяны яратӥсьёс. Ӟечбур, шаер! Ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз тодмо луиз «Элькуновидение 2014» конкурслэн вормись кырӟанэз но сое быдэстӥсь коллектив. Озьы ик шараямы тужгес усто крезьгур но тужгес усто кылбур гожтэмъёслэсь нимъёссэс. Туннэ, ойдолэ, дэмласько эшшо одӥг пол тодамы вайыны, кыӵе дунъет басьтӥзы жюрилэсь 12 устоосыз пӧлы пыремъёс но программамес соосты тодэ вайыса ик кутскыны. Озьыен, эшъёс, тӥ адӟиськоды? Тӥ адӟиськоды-а? Мар татын? Нырысетӥ инты басьтӥз Шаркан ёрос. Кыкетӥ инты Эгра каргурт, Денис Чирков. Пичи Пурга ёрос басьтӥз куинетӥ инты. Ӟечкыласьком, гажано артистъёс. Жюриосты келяськом. Вормисьёсты туж шумпотӥськом. Мамин, гажано эшъёс. Сыӵе сурет кылдӥз 19-тӥ коньывуонэ жюрилэн сётэм дунъетъёсызъя. Таӵе коллективъёс пыризы 12 устоосыз пӧлы, телеверсиямы соос пыризы. Нош тани учкиськомы, дэмласькомы учкыны, кыӵе сурет кылдӥз учкисьёсмылэн но сётэм СМС-куараоссэс лыдэ басьтыса. Озьыен, ойдолэ, программамес кутскыса, выльысен тодамы ваём со 12 устоосыз пӧлы пыремъёсты. Куй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ калле, куалекъя луылӥ сое, яратӥсько шуод но, муспотонылы мынам пыраклы луо. Нылъёслэн жингырес куаразы гурт кузя чузъяське вал сьӧрад. Тулыс дыре чагыре егитъёсы кыломыса кадь лыкто вал дорад. Тулыс дыре чагыре егитъёсы кыломыса кадь лыкто вал дорад. Дыр ӝоггес мед тапчоз, мон шуиськи, улыны нош ялан, ялан турттӥсько. Туннэзэ нуналэз уг курласькы, малпанэ нош выльаз мон мынӥсько. Туннэзэ нуналэз уг курласькы, малпанэ нош выльаз мон мынӥсько. Кӧня пол монэ пӧяд, зол мон шуыса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл кызьы монэ пӧяратӥ. Кӧня пол монэ пӧяд, зол мон шуыса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл кызьы монэ пӧяратӥ. Яратӥ. Шур дурысь пакуос мае ке тодазы вайыса кадь, шыпытак ныр уло. Тулыслы тырмызмо ни соос, пинал дыр аръёсме килӥське ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Пинал дыр аръёсме килӥське ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Пуксьы мусое тон, пуксьы ни вӧзам, небыт киостэ мон вай шунто киям. Шӧдӥськод-а, кызьы йыгаське сюлмем, вера мусое, яратӥсько шуса мыным. Иземе уг лу ни тонэ малпаса, вера ни, яратӥськод монэ тон шуыса. Тон понна гинэ туннэ мон кырӟасько, мон тонэ гинэ, тонэ гинэ яратӥсько, яратӥсько. Чебересь мусо нылъёс, учке, учке шонамы, бордады Тӥ, пукись пиос, вожъясько дыр милемлы, эй, шыгыртэ арган куара. Милемлы со туж яра. Мылкыдмы капчи поръя, сюлэммы кырӟа, вера. Ӟабы кидэ, лёгай пыддэ, кырӟа, вера, мырыськытӥсь буйгад сюлэмме. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужеме. Ӟабы кидэ, лёгай пыддэ, кырӟа, вера, мырыськытӥсь буйгад сюлэмме. Шуд арганэ шумпоттэме, гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужеме. Гуртэ шудай, мылкыд сётай та гужеме. Трелло полуязыкъёс, соин сюлэм эшшо вӧчкес. Басьтэ вал сьӧразы монэ, эн кельтэ вал тӥ огнаме. Тонэн ӵошен, тонэн артэ, уг малпай котьку луо. Яратонэ, яратонэ, гожай вал даурлы тонэ. Сьӧд пыръем чебер пусйы, весь пристаза мугоры. Синмаськы мон паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай музъем утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськи тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськи тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Бер, валай, кыӵе трос урод кылъёс верай, пересь агай, серемы синву кисьтэ вылам. Мед пыӵалоз талыс удмурт кылам. Кӧня сюлмам улӥз, кӧня кырӟан гожтӥз, кыӵе чебер сяська тулэ будӥз. Озьыен, «Элькуновидение 2014» конкурслэн йылпумъянъёсыз. Жюрилэн дунъямезъя, телевизор учкисьёслэн СМС-куараоссылэн лыдзыя, интернет пыр куараоссэс сётэм адямиослэн тыршемзыя куинетӥ интые потӥз Кияса ёрос понна кырӟась Альбина Беспалова. Кыкетӥ интыын Кез ёрос, Роман Емельянов кырӟасеныз. Нош нырысетӥ интыез, трос-трос куараослы азьпалтыса мукетъёссэ потӥзы, вуизы Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбле ветлӥсь егит усточиос. Но соосты студие ӧтеммылэсь азьвыл мон тодады вайто. Ми та конкурсэз туэ ортчытӥмы «Удмурт кенеш» огазеяськонэн ӵош. Кузьмаськон понна ми туннэ студиямы ӧтимы «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь тӧроезлэсь воштӥсьсэ Валерий Павлович Хохряковез. Со ик туннэ дипломъёсмес, сертификатъёсмес сётъялоз вормисьёслы. Нош али ӧтиськом «Тулкым» ансамблез студие. «Элькуновидение 2014» конкурслэн валтӥсь вормисьёсыз. Ӟечкыласьком тӥледыз. Ну, ӟечкыласькомы, туж мылокыдо кырӟады. Бадӟым тау луэ сыӵе шумпотон кузьмамды понна. Вот. Вань удмуртъёслэн «Удмурт кенеш» огазеяськемзы сертификат туннэ сётэ Шаркан ёросысь «Тулкым» ансамбльлы удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2014» конкурсын нырысетӥ инты басьтэмзы понна. «Удмурт кенешлэн» тӧроез Игорь Николаевич Семёнов. Ну, та сертификат вӧзы кӧня коньдон манет? Сертификат борды сётӥське положение, кызьы гожтэ, бен вал 40 сюрс манет. Но ми сое радъялом, та ужпумез радъяломы пичи кенешын, та мусо пиналъёсты ӧтьыса, бадӟым калык азьын со уксёез сётомы. Нош ик пумиськон луоз на, и нош ик ӟечкыланъёс, нош ик кузьымъёс. Ӟечкыласьком тӥледыз. Сюлмысьтымы ӟечкыласьком, эшшо одӥг пол. Шаркан ёрос, «Тулкым» ансамбль. Вероника, возьма, медам лёгалэ. Вань та сяськаос тӥледлы. Шарканъёс татын трос-а? Кӧня ке вань. «Тулкым» ансамбль, Шаркан ёрос. Тау бадӟым, нылъёс но пиос. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау шуэм потэ, та туж долго лекъясько. Та ансамбльлы туж шулдыр кырӟало, шумпотыто милемды, пиналъёссэс но, атайёссэс но, калыкез но. Азьпала азинсконъёс, вормонъёс, азьпала шудбур, тазалык и всегда капчи мылкыд. Но ваньзэ, ваньзэ умойзэ шуо. Всегда, всегда капчи мылкыд мед луоз. Тау бадӟым тӥледлы. Удалтӥз ке, удалтӥз туэ Шарканысь «Тулкым» ансамбльлы. Кӧня сяськаос тани, кузьымъёс, культура министерство 70 сюрс манет кузьмаз тӥледлы. Тани 40 сюрс манетлы сертификат Удмурт Кенешлэсь. Ӟечкыласьком эшшо одӥг пол та вормонэн тӥледыз. Шумпотӥськоды-а? Пальпотонзы мар ке востэмесь. Яке тӥ жадиды ни ӟечкыланъёслэсь, яке... Ӟечкыланъёслэсь ми ноку но ум жадиське. О, ӟечбуресь шуонлы соос тау шуо ке. Тау шуо. О, ӟечбуресь уг шуо, тау шуо. Ну, туж шумпотӥськом, куке калык милемдыз урамтӥ мыныку тодма ке, тоже туж умой со, туж бадӟым, туж бадӟым со. Кызьы? Дунъет. Дунъет. Гуртады улӥсьёслы ваньмызлы автографъёстэс кузьмады ни? Автограф эм. Туж кемалась октӥз ини милесьтым автографъёсмес. Автограф эм, но яратонъёс, ӟыгыръянъёс, чупанъёс точно, да. А вот кызьы пумитазы тӥледыз вормонды бере гуртады? Кызьы ке пумитазы-а нянен, сылалэн, чечыен? Нянен но, сылалэн но, чечыен но милемыз ӧз пумиталэ. Каждый, кызьы ке вот Паша шуэ, каждый ортчись сётэ кизэ. Ми тӥледыз ӟечкыласьком, сыӵе бадӟым инты басьтӥды, Шарканысь кыӵе ке деревняысь потэм, вот, сыӵе бадӟым интые ми ӧм на поталэ вал. Кыӵе ке ӧвӧл, карса шур. Нет, мынам вот озьы шуэме потэ, ми просто нокытчы но сыӵе ӧм на поталэ на вал. И со милемлы гинэ ӧвӧл, вань милям гурт калыклы со бадӟым шумпотон вал. Ёростылы но ини. О, ёросъёслы но. Карса шур кыӵе ке гуртты бадӟым-а со? Кӧня улӥсез? Бадӟым со милям гуртмы. Кӧня улӥсез? Кӧня отын, ог 500 адями отын улӥсез, отын милям ваньмыз вань. Администрациямы но, школамы но, детский садмы но, фельдшерско-акушерский пункт, ваньмыз вань, лыктэ дорамы. Алигес спортзал пуктӥзы. Ӵыж выль, ӵыж выль спортзал милям отын вань. Культура юртты жон-жон дыр. Кулэезъя соиз но, о. Кулэезъя 70 сюрс манеттэс табере. Марлы кутоды на, ваньмыз вань ке. Костюмъёсты чебересь. Ми сое ӧм на вормэ на ӧй вал, но соку ик ми распределили эти деньги, что мы будем делать. Кыӵе тодосам мынӥды, о. Вот кызьы шуо, нылъёслэн пе седьмое чувствозы вань, о. Мон ялан шуисько вал, хотя ми ӧм но дасяське вал, ми первой басьтом шуыса но, о. Кызьы ке Шарканын шуизы, ми это, Шарканэз пе представить каром, о, и со дырысен малы ке но мынам вал сыӵе надежда, раз мон надежда, шӧдон, что малы ке но быгатом, лэсьтом ми сое шуыса. И Паша ялан монэ серекъя вал, Надя, милям вормемын ини шуыса. Вот. И со дыр али малпасько мон, со шуэ, токма ведь Надя верамтэ. Ӧвӧл, мынам тоже сюлэм путскыны тэ шӧдӥсько вал, что, ну, кызьы ке но, маке но пӧй быгатом, раз малы ке но быгатӥськом, всё равно со ужаськом туж кема ини ӵош. Но мон уг вераськы вал, атас Женяен верало вал ини, что, ну, сыӵе вераськонзы вал, что соос вормизы ини. Со али та Надяез кылзӥсько но, кыкетӥзэ, куинетӥзэ тани ветлӥськом отэ дорады но. Паши шуэ, ноку но со мынам Паши шуэмез ӧвӧл, на удивление. Всю жизнь со монэ Павлик шуэ, татын Паши вообще. Надя, исправляйся. Мусо потэ ни, наверно. Ну, тани сцена вылын жюриослэн мылкыдзыя тӥ нырысетӥ луиды, «Аксионын». А нош СМС-куараосъя тӥ возьмады-а нырысетӥ луоды шуыса? Вот созэ ӧй возьма вал. Что второй раз, о ведь, милемлы мед шедёз нырысетӥ инты. Малы ке но мынам малпанэ вал, что Чирков вормоз шуыса. Игралась. Тоже, малы ке шуоно, тросэз мылкыдъёссэс веразы вал, туж кельшиз шуыса. Мон ачим но солы СМС-куара лэзи вал. Озьы-а? Озьы. Нош асьтэлы ӧд лэзе? Аслым бен тоже лэзи но. Аслыд 10 дыр. Да. Аслым 10 лэзи, солы 20 лэзи. Ну, таиз зол но, татын вератэк уг луы дыр, ведь телеканалмес ваньмыз учкыны уг быгато шуыса, вань сыӵе техникая но куд-ог интыосыз, тӥляд ваньдылэн вань-а «Мынам Удмуртие» телеканалды? Вералэ ай. Вот милям нокинлэн но ӧвӧл ни, милям чисто тани спутниковой антенна сылэ ини, и со понна туж секыт со. Кызьы тӥледлы кылзӥськыны луэ, только радиоысь милям гуртын. Ну, интернет пыр. И интернет пыр. И вот туж потэ вал, мед потоз ини, чтоб тӥляд тоже со кызьы федеральный каналэ, кызьы. Спутнике. Спутнике, чтоб ми с удовольствием мед учкысалмы, мед и иворъёсты тодысалмы, в конце концов. Таӵе югдурез тупатоно срочно. Туж возьмаськом ми но, туж. Нош «Элькуновидение» собере ӧд учке-а, мар-а, тӥ? Мон учки, мон учки, мон именно со нуналэ семьясы мыным второй антенна пуктӥзы, мон асме гинэ мед учко шуыса, о. Вот озьы быдэс семьяенымы ми учким, братъёсыз, сестраосыз лыктӥзы гуртамы, ми озьы ваньмы, ваньмы ӵошен, сначала ми СМС-ка лэзиськом, собере бӧрысен ми ваньмы звонитӥськом эшъёсмылы но туганъёсмылы, родственникъёсмы милям отэ. Вот озьы ми быгатӥмы. Вот тани татын вераны луэ, цифрае потэммес возьматэк, луэ ведь кыкетӥ антенна пуктыны тани Надежда сямен. Луонлыкъёс вань, мылкыдэм гинэ кулэ. Ми юри со понна ик пуктӥм вал антенна, но платэз ӧвӧл тупам антеннамы, и ӧм быгатэ но учкыны. Вазьгес дасяськоно вал. Надялэн тани соседэз, бускель-а, кызьы, бускелез луэ. Милям дядь, мынам дядяе, мынам вань семья отчы васьказы учкыны. Мон тоже бускельёсы доры потай. Вашкала дыръёсы сямен, кинлэн телевизорез вал, со доры мыно вал ведь. Кыӵе дуно «Мынам Удмуртие» телеканал ведь. Надежда, тон шуид, Башкириысь но саламъёс вуизы тыныд шуыса, тӥледлы, коллективдылы. Туж бадӟым шумпотон вал, Башкириысь мыным звонитӥзы, поздравитӥзы. Вот, фамилизэ вераны уг быгатӥськы, вот, ӧвӧл йырам, малы, или шумпотонам вунэтэмын, или тӧлӟиз. Тӧлӟиз, о-о. И сразу уже поблагодарила своего первого руководителя, кто, кин мыным первоначальный вокальный отэ подготовка сётӥз. Со вал Башкириын, о. Со вал Башкириысь, Нуриахметов Фаниль Нурисламович. Со мыным юрттӥз озьы ик колледж культуры татчы Ижевске поступить карыны. И озьы мон кырӟасько но кырӟасько. Мон уг паймиськы, тодӥськоды-а, малы оскондылы вормоды шуыса? Тӥледыз гуртады, дыр, умой пумитало, тӥ, дыр, гуртады асьтэлэн кизилиос но кемалась. Ну, ёросын но, «Ёросовидениын» вормисе потӥзы бере. Урод бен милемыз уг каро. Кытчы ке милемыз ӧтё, ми озьы ик вот шумпотыса, серекъяса мынӥськом, и котьку но ми энергичной, задорноесь, шуо, ведь. Мылкыд сётыса. Мылкыд сётӥськом. Ну, вот татын вераны кулэ на, и тӥляд ведь ансамбльдылэн нимыз мукет вал. Мукет вал. Ялы ке нимаське вал заявкаяды, о ведь. Калина но ми вал. Ага. Нимысьтыз «Элькуновидениелы» тӥ малпады «Тулкым» нимез. О-о. Табере со ним кылёз-а? Кылёз. Малы «Тулкым»? Паша, вера, мон верало. Тулкым, кызьы, волна вылын, тулкым вылын со нимаське, вот. Озьы соин «Тулкым». Котьку тулкым вылын, о ведь. Вот «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын но «Тулкымлэн» кырӟанъёсыз табере чузъяськозы, озьы ведь? Озьы ведь. Мон малпасько, вот, огшоры гинэ ми со нимез малпаськемтэмы, со милям, кызьы шуоно, со нуналлы со нимы милемыз поттӥз вормисе. Вот, озьы. Тулкым вылэ поттӥз милемыз. Да. Озьы, «Элькуновидение 2014» конкурсын вормемды со вылӥ тубатня тӥляд, ну, шуом, творчествояды. Яке кутсконэз. Яке кутсконэз. Кыӵе мар вырйылъёсы ещё вуыны мылкыдъёсты вань? Ну, республика ласянь, ведь республиканской отэ конкурс ортчиз тӥляд бере, вожвылъяськон. Милям со республика ласянь, наверно, нырысетӥяз ми малпаськом на, что азьпалань ми, азьпалань мыном на. Тани карса. Финн-угор калыкъёс куспын озьы ик ӵошатсконъёс, вожвылъяськонъёс мыно уго. О, мед чортылозы, медам вунэтэ ни, то огшоры конкурс ортчытэмды медам лу. Ми тоже со понна туж сюлмаським, малпаським, тӥ но, дыр, малпаськиды котькин сярысь но. Оскиськом, что милям вормонъёс но маке но пӧрмытом на шуса. Ну вот медам вунэтэ ни шуса, со тӥ бордысь но потоз табере, ужалэ, выль кырӟалэ. Чурытгес куронъёс тӥ азе пуктӥсько ни ук, возьмалозы ни сыӵе ик ӟеч кырӟанъёстэс, ужъёстэс. Туж бадӟым тау луэ, эшъёс, туннэ лыктэмдылы, эшшо одӥг пол ӟечкыласьком. Ну, кызьы шуим ини, выль вормонъёс, выль кырӟанъёс, ну, вуженыз ке но туннэ шумпоттӥды учкисьёсмес, ми пумит ум луэ. Тӥ дась-а? Дась. Киякутай аргандэ, кисьтэ ай шулдыр гурдэ, ӵошен капчи уломы, улонэз шулдыртомы. Мед мунозы кайгуос, куасьмозы синкылиос, серектозы сюлэмъёс, радыз султозы эшъёс. Мед мунозы кайгуос, куасьмозы синкылиос, серектозы сюлэмъёс, радыз султозы эшъёс. Я мар тон йырдэ ошид, тыныд со уг кельшы чик, чаль вӧза монэ нартэ, луомы ӵошен гинэ. Мед мунозы кайгуос, куасьмозы синкылиос, серектозы сюлэмъёс, радыз султозы эшъёс. Мед мунозы кайгуос, куасьмозы синкылиос, серектозы сюлэмъёс, радыз султозы эшъёс. Ортчем программаын меӵак эфирын ньылетӥ шуркынмонэ шараяськиз тужгес усто кылбур 2014 ар понна «Элькуновидениын» кырӟанъёс пӧлысь. Сое шараяз кылбуръёсты эскерыны оскем мурт, «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез Зинаида Рябинина. Озьыен, тужгес усто кылбур гожтӥз Вавож ёросысь Нина Максимовна Ефремова. Туннэ со ми дорын куноын, и ми сое сюлмысьтымы ӟечкыланы ӧтиськом та студие. Ӟечкыласькомы. Ӟечкыласькомы. Чебер сяська тӥледлы, озьы ик тани Валерий Павлович лыдӟелэ, мар гожтэмын отын. Диплом сётӥське Нина Ефремовалы «Устоез кылбур» номинациын вормемез но «Элькуновидение 2014» ар вожвылъяськонэ мылысь-кыдысь тыршыса пыриськемез понна. Озьы ик милесьтым 5000 манет, со эшшо но мед юрттоз тӥледыз, мед бурдъялоз эшшо но чебересь кылбуръёс гожъяны. Эшшо таӵе чебер сяськаос, соос но мылкыдъёстэс мед лӧпкытъялозы. Ӟечкыласьком. Марина Зорина, Василий Суворов, Вавож ёрос но «Сяськаос». Мынам тодэмъя, вавожъёс уг басьяло лавка уксёысь сяськаез гинэ но, соос будэто сое доразы. Шонер верасько-а? Вавож ёрос. Тау бадӟым. Ну, Нина Максимовна, ӟечкыласьком эшшо одӥг пол тӥледыз таӵе вылӥ дунъетэн, шуом, асьтэлы со возьмамон кадь вал-а, тани кылбурез гожъякуды малпады-а, та понна монэ дунъялозы дыр шуыса, данъялозы? Ну, конечно, мон кылбурме юри «Элькуновидение» шуыса ӧй гожты, со малпамын, гожтэмын вал ар талэсь азьло. Вот. Ну, огшоры сюлэм пыртӥ потэм малпанъёс вал со. А кызьы со, шуом, «Элькуновидение» вуиз, милям, ну, культура юртамы ужасьмы Ольга Ивановна Сурчакова, кудӥз крезьгурзэ гожтӥз, вот, со вераз мыным, лэзёмы-а, пе, «Элькуновидение» мыныны малпаськомы но, тӥлесьтыд кырӟандэс кутыны малпаськомы. А со кылбурдэс тӥляд кылъёстыя. Вот, со киын вал ини со кылъёсы, мон солы сётӥ вал, может, кыӵе ке крезьгур пӧрмытоды шуыса, малы ке шуоно, куд-ог кылбуръёсылы со пӧрмытъяз ни вал крезьгур. И тӥни озьы со вуиз, ну, мон шуисько, конечно, со мон понна туж бадӟым дан, если яраз ке, кинлэн ке сюлэмаз кельшиз ке, пожалуйста, нуэ. Тодӥськоды вал-а нош, вожвылъяськон мынэ шуыса кылбуръёс куспын но? Созэ чик уг тодӥськы вал. Кырӟасьлы сётӥ но. Малпанды ик ӧй вал иське, ведь. Малпанам ик ӧй вал. Кузьым луоз шуыса нимысьтыз. А со кырӟан, ну, зэмзэ вераса, мыным зыл-зыл кельшиз крезьгурез но, шонерзэ верано ке, тупазы крезьгурез но, татын кылъёсыз но соглашо, нылъёс. Соглаш. Кырӟасьёсыз но. Кырӟасьёсыз но мыным. Озьы, озьы, озьы. Ваньмыз огинэ люкаськыса. Ну, кылбур но сыӵе мылкыд сётӥз дыр, тӥляд гожтэм кылбурды. Ну, оло, озьы но дыр. Нош асьтэлы тани куке Ольга Сурчакова шуиды, возьматӥз та вальсэз, тӥ соглаш луиды-а гуреныз, яке тӥ асьтэ мукетгес малпаськоды вал-а? Гуреныз мон соглаш луи. Ну, куд-ог кылбуръёсме малпакум, малы ке но мынам крезьгур но тоже лыктэ, шуом, ведь йырам лыктэ. Тани таиз кызьыгес со, шуом, пӧрмиз. Вот крезьгурез мынам аслам вал тоже, но ӧжытак мукетгес, шуом, припевезлэн, вот, милям соин малпанъёсмы ӵош тупазы, шуом, ведь. А кутсконэз со выллемгес ик, но ӧжыт-ӧжыт пӧртэмгес. Асьтэос но кырӟанъёс гожъяськоды, оське, тӥ? Ну, вот кӧня ке гуръёсыз вань, шуисько ук, вот тросэз кылбуръёсылы пӧрмытӥзы ини тӥни Ольга Сурчакова ик, крезьгуръёс пӧрмытӥз. Соос «Гербер» ансамбльлэн репертуараз пырто, кырӟало, калык пӧлы вӧлмыто, шуом, со кырӟанъёсме, мынэсьтым кылбуръёсме. Вот, ну, вань, конечно. Ну, асьтэлэн гуръёстыя кудъёсыз вӧлмизы? Ну, аслам гурея вот «Бия вальс» шуыса нимаське, тоже «Гербер» калык ансамбльмы кырӟа сое. Тоже вальс выллем ик со, ну, оло, гимнэз но луиз кадь, шуод-а, мар-а со гуртмылэн, ну, гуртэз данъян, калыкмес данъян, отын со кырӟанын. Ваньды кырӟан гожтӥсьёс но, кырӟасьёс но Выль Бия гуртысь. Выль Бия гуртысь, вань. Ага. Нош ужаськоды тӥ школаын шуыса тодӥсько, шонер-а? Ужасько школаын. Дышетӥсь кылъя? Дышетӥсь кылъя. Кыӵе кылъя? Ну, ӟуч кылъя но литературая но быдэстӥ мон Можга педучилище бере удмурт филологической факультетэз татысь. Вот. Ужасько ини кема аръёс школаын. Кылбуръёс кемалась гожъяськоды-а? Ну, кылбуръёс, ну, пӧрмытъяны кутски, шуом, пичи дырысеным, но тужгес но сыӵе бадӟым школа, кылбур гожъян школа луиз, конечно, Можга педучилище. Куке ещё Николай Семёнович Байтеряков отын ужаз на, вот Дмитрий Лукьянович Лукьянов, шуом, педучилищеын кружок нуиз, собере милям литературное объединениемы вал, кудаз вот шуд усиз мыным ветлыны, со Николай Семёнович Байтеряков вал. Кытын ке печатласько кылбуръёсты? Оло, бичетъёсты но вань ни? Ну, кылбуръёсы газетъёсын печатласькылӥзы азьло аръёсы но, шуом, «Асьме ёрос» газетын. Ну, «Асьме ёрос» газетэ вообще-то берло дыре ӧжытгес мон сётъялляй, шуод-а, мар-а, сётъясько но, ну, «Кенеш» журналын вот печатласькиз вал куинь ар талэсь азьло, дыр, кызьы ке но. Асьтэлэн ӧвӧл? Бичетэ вань. Одӥг бичетэ вань. Ага. Кызьы тани туннэ семьяеныды, эшъёсыныды-а пукоды ӝӧк сьӧрын, пусъёды та вормондэс? Ну, мон малпасько, нырысь ик вот тау карысал, нырысь ик вот шуисько Ольга Ивановналы, конечно, тоже со крезьгур гожтӥз бере, со калыке поттӥз шуыса, ведь сое дыр ӧтисал шуыса малпасько. Собере ведь кырӟасьёс ӧй ке луысалзы, шуом, тани Марина Зорина но Василий Суворов, шуом, со тоже татчы дыр ӧй потысал. Вот соин ик бадӟым тау карисько соослы, конечно, татчы поттэмзы понна. Наверно, соосты дыр ӧтисал, малпасько. Эшшо одӥг пол ӟечкыласьком тӥледыз, туж бадӟым тау лыктэмдылы, азьланяз но чебересь кылбуръёс но, сыӵе ик Ольга Ивановнаен кусыпъёс, кырӟасьёсыныды но сыӵе мед юнмалозы. Выль кырӟанъёс мед кылдозы. Выль кырӟанъёс мед кылдозы. Туннэ ӵош пукиськоды бере, учкисьёсмылы эшшо одӥг пол шумпотон кузьмалом на. Тӥлесьтыд, тӥледын гожтэм кылбуръя «Кошкись егит дыр» кырӟан чузъяськоз эшшо одӥг пол милям эфирамы. Тау. Тау. Мынэсьтым шыпытак ватскыса, мурт вылад тон нуид шудоесь аръёсме ас сьӧрад. Ломтёсын нуналъёс но аръёс вордскозы, выльёсыз шундыё ӵукнаос бурласа, бурласа бертозы туриос. Сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. Егит дыр мылкыдме мон туннэ но кыре поттысал на, толэзё уйёсы гожлэм пуса юлын пукысал, тынэсьтыд лыктэмтэ сюлэмы чидатэк витьысал но, пальпотӥсь синъёсад яратӥсь синъёсын учкысал. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсыз шундыё ӵукнаос бурласа, бурласа бертозы туриос. Сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. Шур дурысь бадьпуос мае ке тодазы вайыса кадь, шыпытак ныр уло тулыслы тырмызмо ни соос. Пинал дыр аръёсме кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Пинал дыр аръёсме кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсыз шундыё ӵукнаос бурласа, бурласа бертозы туриос. Сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. Ой, зарни сӥзьылэ. Ой, зарни сӥзьылэ. «Элькуновидение» пыриськем 18 кырӟанъёслы дунъет сётыны жюрие ӧтемын вал нимысьтыз крезьгурлы дышетскем адямиос. Ну, дунъет сётӥзы, крезьгуръя дунъязы ӵошен Евгения Копысова, тодмо крезьгурчи шаерысьтымы, но Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Бекманов. Огкылэ соос ӧз вуэ, но ми оскиським крезьгурлы дышетскем, нимысьтыз дышетскем адямилы, композиторлы, крезьгурчилы Евгения Копысовалы. Солэн но, солы но шуг вал быръыны крезьгурчиос пӧлысь вормисьсэ. Вот кызьы со дунъяз, кыӵе дунъет сётӥз огъя «Элькуновидениелы», кыӵе мылкыдъёсыз кылизы но кыӵе дэмланъёсыз кылдӥзы, но кыӵе крезьгурлы со вылӥ дунъет сётӥз, дэмласько кылзыны. Мне посчастливилось побывать на двух таких праздниках, и я хочу сказать, что это прекрасно, что проводятся такие праздники удмуртской песни. И мне вспомнились стихи замечательного удмуртского поэта Флора Васильева. Когда трава баюкает цветы, она поёт. О чём поёт трава? Стань капелькой росы, услышишь ты, что в песне нету слов и есть слова. И каплей крови в сердце задержись, и сердце не обманет, запоёт. И ты поймёшь, что песня — это жизнь, и с песни начинается народ. И вот когда бываешь на таких праздниках, понимаешь, что да, продолжается вот эта жизнь песни в народе, и народ создаёт всё новые и новые песни, и это замечательно. Если сравнивать с прошлым праздником удмуртской песни, то я хочу сказать, что сейчас нынешний праздник более ровный. Мне очень понравилось вообще построение всего концерта, всего праздника. И когда делались вот такие вставки между исполнителями, что это было очень остроумно и с музыкальной точки зрения, и видеоряд тоже интересный. Так что я думаю, что праздник получился на славу. Я хотела бы пожелать просто всем исполнителям, прежде чем выходить на такую большую сцену, как-то апробировать себя, вот где-то побольше выступать, чтобы более раскованно себя чувствовать на сцене, потому что иногда вот обидно бывает, что и песня хорошая, а вот как-то вот стеснительность, вот что-то вот это, наверное, мешает. В прошлом году было несколько коллективов, которые прежде всего привлекали к себе внимание не только прекрасным пением, не только замечательной музыкой песни, но ещё и яркими костюмами, движениями, подтанцовками. И сразу было видно, что некоторые коллективы, они уже настолько умеют себя вести на сцене, что, конечно же, сразу привлекает к себе внимание, и все говорят: «Да, вот это вот победители». И в этом году тоже были такие коллективы, такие исполнители. Но я, как уже сказала, ровный, хороший уровень, поэтому было очень сложно выбрать победителя. В прошлом году было несколько коллективов, которые прежде всего привлекали к себе внимание не только прекрасным пением, не только замечательной музыкой песни, но ещё и яркими костюмами, движениями, подтанцовками. И сразу было видно, что некоторые коллективы, они уже настолько умеют себя вести на сцене, что, конечно же, сразу привлекает к себе внимание, и все говорят: «Да, вот это вот победители». И в этом году тоже были такие коллективы, такие исполнители. Но я, как уже сказала, ровный, хороший уровень, поэтому было очень сложно выбрать победителя. И всё-таки вот я как композитор, как музыкант, я для себя сделала выбор. Это два победителя, я никуда не могу деться от этого. Это Кезский район, Роман Емельянов, и посёлок Игра, Денис Чирков. Почему именно они мне показались лучшими? Потому что у них очень оригинальные аранжировки, они прекрасно исполняли. Я ещё раз повторю, что остальные тоже были на высоком уровне. Но вот эти своей оригинальностью меня привлекли как композитора. Тем не менее, нужно выбрать всё-таки одного. Кого бы вы выбрали, одного из этих двух, кого выделили из всех? А никак невозможно двоих выбрать, только одного. Такие условия конкурса. Ну, тогда я, наверное, выберу Кезский район, Романа Емельянова. Туж бадӟым тау таӵе дунъямезлы, рос-прос котыр ласянь эскеремезлы «Элькуновидение» конкурсмес Евгения Владимировналы. Но татын тупатыны кулэ сое. Со вераз нимзэ кырӟасьлэсь, кудӥз быдэстӥз вылӥ дунъям крезьгурез, шуом, крезьгуръя кырӟанэз. Нош со крезьгурез, кизилиё инбам кырӟанлы крезьгурез гожтӥз Кез ёросысь, ик Кезысь крезьгурчи Николай Ардашев. Милям туннэ ӟырдыт ӟечкыланмы солы. Ӧтиськом тыныд, Николай. Ӟечкыласьком сюлмысьтымы, Николай, тӥледыз. Валтӥсь ӟечкылан кыл Валерий Павловичлы Хохряковлы. Гажано эшъёс, тани нырысетӥ инты басьтэмез понна сётӥське диплом Николай Ардашевлы, устоез крезьгур номинациын вормемез но «Элькуновидение» 2014-тӥ ар вожвылъяськонэ мылысь-кыдысь пыриськемез понна. Ӟечкыласьком тӥледыз, тӥледыз. Ӟечкыласьком. Озьы ик милесьтым, шуом, диплом вӧзы 5000 манет но чебер апайлэсь чебер сяська. Чебер сяська. Ӟечкыласьком. Чебер апайёслэсь. Чебер апайёслэсь. Но муспотонылы мынам пыракы луо. Роман Емельянов, Кез ёрос. Зэмзэ но ке «Страна чудес», та сцена вылысь рэп но кылод вылэм ай. Тау бадӟым. Озьыен, Рома, возьма, возьма сяська, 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 Роман, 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 Роман. Ӟигэсяське. Ярато ужез, чупаське. Егит дыр одӥг пол сётӥське. Тау бадӟым Ромалы. Ну вот тани крезьгурлы нимысьтыз дышетскем адями, шаерамы тодмо луись крезьгурчи Евгения Копысова вылӥ дунъет сётӥз кезъёслэн кырӟанзылы, со кырӟанлы гур гожтэм адямиез, ужзэ дунъяз, шуом, Николай Ардашевез. Со туннэ ми дорын куноын, но огназ ӧвӧл. бордаз, сьӧрады лыктӥз кузпалды, озьы-а? Ӵошен гожтӥды-а, мар-а, кырӟандэс? Вы вместе написали песню, Николай? Николай удмурт сямен вала но вераськыны, ӟуч сямен малпанъёссэ шарая. Со кырӟаса гинэ быгатэ удмурт сямен вераськыны. Вы вместе сегодня здесь? Да. Ну, Екатерина, тоже вас приглашаем в студию. Тӥ, ну, валамон ни, кузпалдылы кузьмаськоды сяськаез, озьы-а? Ӟечкыласьком тӥледыз но. Ӟечкыласьком. Та вормонэн. Бадӟым тау. Ага. Николай, а вот удивительно, меня всегда поражает. Конечно, есть подстрочный перевод, да? Но всё равно все нюансы языка этот подстрочный перевод не может дать. Все мысли автора, конечно, вот, что он туда вкладывает, тоже подстрочный перевод не может дать. А как так получилось, что вы именно вот в ту ноту нашли, именно вот ту музыку написали к этой песне, что она стала лучшей? К удмуртским стихам. Да, ну, к удмуртским стихам. Музыку я написала лет 10 назад. Да? Написала припев на русском. А слов ещё не было? Да, не было. Ну, женился. Ну, юрттӥсез луиз бордаз. Ага. Да. Берыктӥсез, вот, личный переводчик. Катю попросил написать на русском. А вот потом уже на удмуртский перевели. Ага. Перевела. Вон какая технология, оказывается. Как оказалось, на той женился. Огъя вераса, со ӵошен кылдытэм уж луиз ни, озьы-а, вместе всё это вы. И, как известно, вы сказали, что это первая ваша совместная песня. Да. У тебя удачная. Есть ещё, ещё будут. А другие песни теперь должны быть. Музыка готова, припев тоже есть уже. А вы музыкант? Вот да, раз да, да. Это на следующее «Элькуновидение», да? Ну, наверное, может быть, и да. Вы оба работники культуры, да, в области культуры. Вы музыкант в своём сельском клубе. В Кезском. В Кезском. Да. В Кезском районном доме культуры. Ну, я так понимаю, у вас ещё и свой ансамбль есть? Да. Как он называется? Вокально-инструментальный ансамбль «Русы». Расскажите о нём. Так, какие, репертуар у него какой? Ваши песни исполняете, да? Нет, мы исполняем ретро, лирический шансон, попсу. Ну, в общем, рэп откуда? А вы поёте сами? Ну, вообще-то я бы не сказал, что вот эта песня рэп, которую вот я написал. Это он уже рэп исполнил под эту мелодию. Нет, это вообще-то попса. Рэп немножко отличается от такой музыки. Екатерина, тани кузпалды куке крезьгурзэ возьматӥз и куриз тӥледыз кылбур гожтыны. Тӥледлы крезьгур кельшиз, яке тӥляд кузпалдылы юрттэмды потӥз? Кызьы со кырӟан кылдӥз? Мыным крезьгур туж кельшиз, сюлэмам пыриз. Туж со мыным тунсыко, интересный потӥз, соин ик мон малпай гожто шуыса. Но нырысь ӟуч кылын гожтӥды шуыса мон валай, а? Бен. А собере со кылбурез ик берыктӥды удмурт кылэ? Со кылбурез ик, бен. Нош «Элькуновидение» пыриськыны кин мылкыд сётӥз, кин дэмлаз? Асьтэос-а? Ну, калыклэсь но дэмланъёссэ ми кылзӥм, собере малпам, что бен, действительно, эскертоно шуыса. Но кыӵе ке вылӥ инты басьтыны ми ум но малпаське вал. Милям туж потэ вал со песнямес эскертыны, калыклы возьматыны, мар калыкъёс малпалозы шуыса. А со дырозь ӧд эскере-а ас сцена вылады, Кезын, шуом? Ӟуч сямен кырӟаллямы, вот, солэн вокально-инструментальной ансамбляз ветлӥсь воргоронъёс кырӟаллязы. Та кырӟанэз? Та кырӟанэз ӟуч кылын. Пуштросэз сыӵе ик вал? Сыӵе ик. Ну, ӟучъёс ведь, удмуртъёс ӟуч сямен но быгато, удмурт сямен но быгато. Соин ик татын нюансъёсыз капчиен сётско дыр. Вот, а Роман Емельянов, со кызьы сюриз татчы? Ки улады? Романэн ми кемалась тодмо, со милям культура юртмылэн сцена вылаз туж ӵем дыръя кырӟалля. Романэз ми туж яратӥськом, со туж огшоры адями, ӧвӧл солэн зӧкъяськон сямъёсыз, бадӟымъяськон. Востэм гинэ. Со зӧк но ӧвӧл ачиз, векчи гинэ. Кезъёс озьы верасько, палъёс озьы верасько. Бадӟым адями сярысь. Ага. Бадӟымъяськись. Милям сыӵе вераськон мынэ. Вот со туж ужан яратэ, солы хоть ма вера, со ваньзэ кылске, соин туж капчи ужан. И малы ке но ми сразу малпам, со кырӟанэз кырӟалоз Рома шуыса. Ми малпам на со сярысь, что Рома туж муспотон, туж сыӵе синмаськымон пияш, солы мед синмаськоно, мед сое, это, учкозы нылъёс. О, татын кырӟанлы синмаськыны кулэ. СМС гожтэтъёс мед лэзьялозы. Вот, ми озьы ик малпамы. Может, не только кырӟанлы, Ромалы но синмаськозы. Ну, тӥледлы паймымон-а вал, тани шуом, ярам, крезьгурез быръизы. Но жюриослэн быръемзыя Роман берпуметӥ вал. Нош 12-ёсыз пӧлын. 12 пӧлысь. Нош СМС куараосъя со кыкетӥ инты басьтӥз. Мон туж данъяськисько Кез ёросын улӥсь адямиослы. Соос со быдӟа уж лэсьтӥзы, соос ми понна висизы. Ромаез ваньмыз ик тодо, ярато. Мон бадӟым тау шуисько ваньмызлы, кин СМС куараоссэ лэзиз ми понна. И сыӵе мынам данъяськон ас калыке понна. Табере но тӥ вообще юнме шуиськоды, Кез ёросын улӥсьёсын гинэ данъяськиськоды. Быдэс шаерамы учкизы но, быдэс шаерамы синмаськисьёсыз но вал дыр кырӟанлы но, Романлы но. Мон озьы малпасько но, кезъёс ик дыр тросгес келяллязы. Мон тӥ сярысь, Рома сярысь кылӥды-а, озьы ӵошен огинэ люкаськыса, одӥг клубын учкиллям быдэс гуртэн шуыса кылӥ мон. Элькуновидениез. Элькуновидениез, озьы. А клубын милям «Ночь искусств» вал соку, со нуналэ. Соос ваньмыз отын люкаськемын вал. Нимысьтыз дыр малпады озьы. Ми ӧм ветлэ. Ми гуртын учкимы. И вот соос отын туж, это, сюлмаськыса. Сюлмаськыса, туж милемыз звонить каро. И учкизы, бен, отын ваньмыз висизы соос понна, ми понна, вернее, Рома понна. Николай, а для вас стало неожиданностью, что вот вас так именно выделили из всех, как композитора, как музыканта? Я не ожидал. Не ожидали? Не ожидал. Когда на 12 месте были, ну, никак не ожидал, что вот так музыку. Ну, я просто знал, что музыка хорошая, людям нравится. Вот кто слушает, вот прям вот как уже вы слышали оценки, да, со стороны? Да, ну вот буквально человек два-три раза послушает, всё, уже в машине крутит. Ну, вы по телевизору услышали эту хорошую новость, да? Да. Что вас признали победителем в номинации музыки. Я обалдел. А вы сами? Как вы балдели? Да не знаю, я... Прыгали? Ну, ты же видишь, как он балдеет. Он очень малоэмоциональный, я вижу, человек. В шоке. Нет, я эмоциональный. Внутри. Со шокын пукиз. Нош ми пиналъёсын тэтчам. Да, я даже сначала не понял. Потом уже немножко. Ванюк, асьмелэн ужась. Всё же по-удмуртски, да, озвучивалось. Верамъёсты тодам вайисько. Мар ке но туж тулкымъясько шуыса одӥг адями сярысь верало вал. Такой спокойный, уравновешенный, но он когда волнуется, он внутри волнуется. А кыре уг возьматы со мылкыдъёссэ. Сыӵегес ик кадь Николай но, озьы-а? Ну, а Роман кызьы пумитаз, со кыкетӥ интые потӥз шуыса та кырӟанэн? Романлэн милям температураез ӝутскем. Осто. Сюлмаськыса, тулкымъяськыса озьы. Сюлмаськыса, бен, малпаськыса. Ну, со куректӥз вал дыр, 12-тӥ луиз шуыса. Ӧм куректэ ми. А, куректэ. Ми шумпотыны кулэ вал, 12-е сюрим шуыса. Лыктыкумы ик малпаськом вал. Милям 12-е хоть пыримы ке, пыримы ке, туж умой луоз шуыса. Вот и первый раз ик, тӥни первойзэ лыктыкумы ик ми верам: главное, чтоб кинлы ке но ке мед яраськоз со кырӟанмы, со ми понна луоз самой бадӟым вормон. Но кыкетӥе потом шуыса ми ӧм малпалэ вал. Ну, табере крезьгуръя нырысетӥ, крезьгуръя нырысетӥ, шуом, а нош кырӟанъя кыкетӥ. А вот мне ещё интересно, Николай, сам вы как оценили, вот тоже, наверное, оценивали другие песни, какую для себя выделили из всех? Ну, когда была репетиция, я сначала подумал, что Юкаменская будет первое место. У неё вот я, если профессионально судить, профессиональное пение. Как музыкант. Юкаменская и Игринский. Ольга Ипатова. Игринский. Ага, и Игринский Чирков, Денис, по-моему, да? Чирков. Чирков. Вот я бы им дал места такие. Ну, эти имена звучали. Малпанэ. Ну, Денис Чирков мыным туж яраз. Ну, Денис Чирков зэмос кизили. Ну, клубезлы со утӥз коньдон, о ведь, нимысьтыз кузьымез ке но басьты. Ну, кызьы? Ваньмызлэн со тодазы кылиз, мон малпасько, сюлмазы шедьтӥз интызэ солэн кырӟанэз. Но тани, Екатерина, туннэ тӥляд луонлыкты вань романэз быдэс, шуом, шаер пыр ӟечкыланы, малы ке шуоно солэн толон, со егит чебер мусо пияшлы 18 арес тырмиз. Романэз ми вань сюлмысьтымы ӟечкыласьком. Сӥзиськом солы тазалык, азинсконъёс, ваньзэ умойзэ, ми сое туж яратӥськом быдэс районэнымы. Ноку но со Кезысь ӝуатскем кизили ноку но медам кысы, ноку но медам ышы, пыр мед пиштоз ми понна. Гажано учкисьёс, Роман Емельянов, Николай Ардашевлэн но Екатерина Ардашевалэн кырӟанэзыныз нош ик тӥ доры куное дыртэ. Сылӥськод тон огнад, тол пельтэ ымнырад, со сярысь малпасько, мӧзмисько, утчасько, синъёсад лысьёс, синвуэн кысӥсько, ку адӟод тон монэ, сюлмысьтым яратко. Сылӥськод зор улын, кӧт ӵошен тырмемын, синвуос усьыло, бамъёстэ сутыло, ымдуры пӧсь эктэ со чебер гадьёстэ, лулыным шунтысал, тон мынам ки луысал. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратко шуод но, мус потонылы мынам пыракты луо. Сылӥськод пеймытын, оло нош и ватын, шулдыр шудо сюан, кышно вае туган, яратондэ лёгаз, синъёсад серекъяз, ойдо ӵошен луом, инбаме ми лобом. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратко шуод но, мус потонылы мынам пыракты луо. Пыракты луо. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратко шуод но, мус потонылы мынам пыракты луо. Но мус потонылы мынам пыракты луо. Йылпумъянъёс лэсьтэмын, вормисьёс кузьымъёссэс басьтӥзы, табере кӧня кариськыса вераськеммы луоз Валерий Палыч Хохряковен, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроезлэн воштӥсеныз. Валерий Палыч, тани кыӵе мылкыдды кылиз туннэ та вормисьёсты адӟыса? Ма, мылкыд капчи, лыптэмын, та конкурсмы пӧрмиз шуыса шумпотӥськомы. Тодмо табере ваньзы вормисьёсмы но. Тӥни кыӵе чебер со ортчиз, асьмеос но адӟимы, адӟизы учкисьёс но, телевизор пыр но учкисьёс, районъёсысь, ёросысь учкисьёс, ваньзы табере шумпото. Ну, мар мон нырысь ик верасал, Та «Элькуновидение» конкурсмы тани куинетӥ ар ортчиз ини отэ. Мон малпасько, со одно ик азинтэмын луоз. Малы ке шуоно, мылысь-кыдысь та конкурсэ егит калык пыриське, егит кырӟасьёс пырисько та конкурсэ, выль крезьгурчиос, кылбурасьёс, дасяло соос ведь кылбур но, крезьгур но кырӟанъёслы. Но шумпоттэ соиз, что та конкурс асьмедыз тодматэ выль кырӟасьёсын, выль кырӟанъёсын, и соосты кылдытыны но косэ ведь, выль кырӟанъёсты. Да, кылдытыны но юрттэ со кырӟанъёсты. Асьмеос тодӥськомы собере выль ансамбльёсты, выль кырӟасьёсты. И та пумысен, та конкурсъя асьмеос вӧлмытӥськомы удмурт кырӟанэз. А сюлэмдыя кин понна тӥ куарадэс сётӥды, вераны быгатоды-а туннэ? Ма, шараясько мон сое котьку, со Шаркан понна, мон ачим отысь потэмын бере, Шаркан ёросысь. Кылем арын но озьы ик вал, туэ но тани озьы. Но, конечно, мыным яраз Денис Чирковлэн кырӟанэз. Тросэзлы кельшиз, но малы ке но вот куараос Пургалась нылъёсы яразы мыным, вот, Бодьяысь но кырӟанзы мыным яраз. Вот. Ну, тани егит пияшмы Кезысь тоже мыным сразу со яраз. Кылзэм берам ик, солэн куараез вольыт, чебер, ассэ ёно возе. Выль нимъёсты усьтӥды асьтэ понна, одӥг кылын вераса, о ведь? Выль нимъёс, о, ну, тӥни мон тодӥсько вал Капачинский, тодӥсько вал. Тодӥсько вал, тани Чирковез тодӥсько. Вот, а мукетъёсыз... Троицкиез но тодӥськоды вал? А, ну, Троицкиез Кизнерысь, о, ну, мукетъёсыз уг тодӥськы вал. Вот со луонлык возьматыны асьсэды тодмотэмъёсызлы но, озьы-а, тани, ӧй ке луысал сыӵе луонлык, «Элькуновидение» выллем, соос оло пукысалзы, оло клубазы но асьсэлэн ӧй но потысалзы, ну, ёросъёсазы ведь. А татын быдэс элькунмы адӟымон, кылымон. Конечно, соос вань, кин пыриськиз та конкурсэ, соос асьсэ ёросъёсазы соос тодмоесь, соос ужало, кырӟало отын вал. Но туннэ соос табере быдэс элькунамы. Учке, собере, Валерий Павлович, со аспӧртэмлыко, вот, ялан мон верасько, аспӧртэмлыко школа но луэ, ог-огзы шорыз учкыса, соос дышетско но, будыны но косэ та «Элькуновидение» конкурс, озьы-а? Озьы, озьы, конечно. Кужмоя ук нюръясько. Озьы, да, ведь конкурс тоже, со вылысь тоже озьы радъямын. Милемлы но со школа выллем луэ, а кызьы азьланяз радъяно сое, кызьы умойгес кароно, учкымонгес кароно шуыса. Кызьы пайда ваёно калыклы. Арысь аре тани куинь ар ортчиз бере, вуон вал, кылем аръёсы туэ кыӵе шекъёсыз вань, соос лыдэ басьтыса, мукет сямен учконо, мукет сяменгес кароно. Вот татын туж бадӟым тау карем потэ, зэмзэ вераса, Удмурт Кенеш огазеяськонлы но, асьмеос, ну, нырысетӥ арзэ шуыны луоз, о, ведь тазьы рос-прос валче ужамы. Валче ки кутскыса. О, валче ки кутскыса, туж оскымон эшъёс, мон шуысал, азьланьтомы ужмес тазьы ик. Одно ик азьланьтом, одно ик азьланьтом, конечно. Вуоно арын но. Вуоно аръёсын но. Азьланяз но. Вуоно аръёсы шонер луиз. Туж бадӟым тау луэ, Валерий Палыч, лыктэмды понна, кузьмаськемды понна. Озьы ик сӥзьысал сюлэмады котьку мед луоз кырӟан, и со кырӟанлы азинлык сётон понна ужалэ но ужалэ Удмурт Кенешлы, удмурт кырӟанэз азинтон понна. Тау эшъёс тӥледлы, тӥ вӧзын ми но ужаськомы, та «Элькуновидение» конкурсмы ӵош ортчытӥмы, со понна тӥледлы тоже туж бадӟым тау. Ог-огмылы юрттом. Юрттом. Тау. Электроники диджейёс но быръизы асьсэлы кельшымон ужез. Электроники диджейёс но быръизы асьсэлы кельшымон ужез. «Элькуновидение 2014» конкурсын чузъяськем кырӟанъёс пӧлысь соос тужгес синмаськизы Эгра каргурт понна кырӟам Денис Чирковлэн ужезлы. Денислы электроникъёс ӵекто кырӟанзэ нимысьтыз студиын вылӥ ӟечлыкен гожтыны. Ӟечкыласьком тонэ, Денис, та вормонэн. Ӟечкыласьком зэмзэ но сюлмысьтымы. Озьы ик туж бадӟым тау шуэммы потэ кар но ёрос администрациослы, тужгес но культура ёзэтын ужасьёслы, милемлы юрттэмзы понна, кырӟасьёссэс, крезьгурчиоссэс сцена вылэ акционэ келяны быгатэмзы понна. Нимысьтыз тау кареммы потэ элькунысь культурая но туризмъя министерстволы, солэн кивалтӥсезлы Владимир Соловьёвлы, «Удмурт кенеш» огазеяськонлы, «Удмурт дунне» газетлы тазьы валче дэмен бадӟым уж лэсьтэммы понна. Туж оскиськом, азьланяз но тазьы ик валче ог-огмес валаса ужалом, мукет элькуновидениосты радъяку но, ну, оскиськом, вань ёросъёс вуонояз пыриськозы одно ик, асьсэлэсь ёроссылэсь данзэ утёзы, ас кырӟанэнызы тодматозы но кырӟасьёсынызы тодматозы. Нош ми туннэ шуиськом: ӟеч лу, «Элькуновидение 2014», но ӟечбур, «Элькуновидение 2015». Эшшо одӥг пол ӟечкыласьком вань вормисьёсты. Мед луозы тросгес таӵе быгатӥсь адямиос вань ёросъёсын но каръёсын, мед шараялоз со быгатӥсь адямиослэсь нимъёссэс «Элькуновидение». Нош усто кырӟанъёс одно ик мед вӧлмозы калык пӧлы. Мед чузъяськозы «Мынам Удмуртие» радио пыр.